dros y penwythnos roedd hi'n rownd yr wyth ola yn Cwpan Cynghrair yr ail Haen, Cwpan Gwasanaeth Gwaed Cymru. Yn hanner deheuol y gystadleuaeth, roedd Rhydaman yn croesawu ceffylau blaen Cynghrair y De, Llansawel. Mae'r ymwelwyr wedi cryfhau yn ffenest trosglwyddo mis Ionawr ac yn gobeithio efelychu'r Bari nath ennill y dwbl llynedd trwy godi'r tlws yma yn ogystal â chylgyrchafiad i'r uwch Cynghrair. Y ddau dîm yn gwisgo crysau oddi cartre, felly mae byddin du a gwyn Rhydaman yn cefnogi'r crysau coch yn ebyn cochion Llansawel sy'n gwisgo melyn. Thomas, dim ffordd troedd lawr y chwith o Rhydaman. Mae'n hawdd yn cael y meddiant yn ôl. Clark yw hwn. Y bas, mae'n cael y tu ôl yn ddiffyn, a Jenkins yn curo Pennock yn gol. Jenkins sgoriodd gol fuddigol yn mynd cyfyrddin penwythnos diwetha yn y Cynghrair. A dechrau da yn sgorio ar ôl 10 munud prynhawn yma. Llansawel, y croesiad i fewn, a ti postio pell am Walters yno, Walters ar lawr. Ac mae Daniel Richardson, y dyfarnwr, yn pwyntio at y smotyn. Wel, pan dath y croesiad i fewn, Arnold oedd yr un nath Lorio Walters, prif sgoriwr y Cynghrair, 2 dymor yn ôl gyda Llynilltir Fawr. Ac i'r gornel isa, mae'n gyfartal. Gic gornel, fewn at y canol. A mae Llansawel ar y blaen. Wedi bod tu ôl. Chris Evans y gŵr tala ar y ca oedd yno. Ond dim dau ben gyda'i drad. Hawdd i giro Martin yn gol. A dyna ni hanner amser. Rhydaman yn dechrau'r gêm yn dda, ond Llansawel sy'n ar y blaen ar yr hanner. Beth fydd ar rheolwr Rhydaman, Griff Harrison i weid ar yr egwyl sgwni. Ydyn nhw'n gallu dechrau'r ar hanner fel netho nhw y cynta. Be ymlaen. Yna drosedd. Rhyd yn hir gan Euros Griffith sy'n cael penio lawr. Tuag at Rhyd! Am ddechrau i'r ail hanner. Bron yn syth. Mae Rhydaman wedi unioni trwy Rhyd. A chefnogwyr Rhydaman yn dathlu. Rhydaman. Man o'r cefn. Williams hwn nôl i Llansawel. Mae hawdd gan Colm Thomas i ddwy'n y bel nôl. Y bas tu ôl i'r ymddiffyn unwaith eto. Mae Jenkins heibio'r golwr. A mae Rhydaman ar y blaen. Jenkins, nid yma tro cynta. A'r rhediad tu ôl i'r llinell amddiffynol. Pennock yn dod mas. Gêm gyntaf fe i Llansawel. Cael ei giro'n hawdd yn fyna. Tafliad i Llansawel. Mae'n at Haen. Haen yn troi yn dda mynd mewn i'r cwrt. And yn ildio meddiant. O camgymeriad gan Rhydaman yn y cefn. A Walters yn unioni. Mae dim un o'r tîm yma yn rhoi'r ffidil yn y to. Camgymeriadau elfennol yn y cefn i Rhydaman. Bydd Harrison ddim yn apus da rhai o'r goliau maen nhw'n dildio. Os unrhyw un o'r tîm yma'n gallu ennill y gêm o fewn 90 munud. Hir gan Rhydaman. Rhyd Evans ar lawr. Rhyd sy'n codi cyfle yma. Wedi tynnu nôl. Samuel! Mor agos. Am gyfle oedd hwnna. Braf gallu dod y chwaraewr o'r safon yma i'r cae. Bol a Bowen. Sgorio 42 o goliau yng Cynghrair y De llynedd rhwngddyn nhw. Gic rydd gael ei benio mas i'r gornel. Jones sydd yno i gasglu. Yn cael y cymorth wrth Broc. Yn twyllo mynd un ffordd. A newid cyfeiriad yn tynnu ddi nôl. A croesiad i fewn at Gammond. O, ac heibio i'r postyn. A capten na'n fel eilydd. Diwedd nerfus i gefnogwyr Rhydaman. Eithi giclio'r smotyn. Os yw'n aros fel hyn. Ac gornel fewn. Gammond sydd yno. A Bowen! Yr eilydd! Ai dyna'r gol sy'n sicrhau lle Llansawel yn rownd erfynol y De. Wel, mae chwaraewyr Llansawel yn sticr y mewn ni. Neges gan Tom Walters i gefnogwyr Abertawe wrth ymyl y cae. Rhydaman methu adelio ar croesiad yn dod i fewn.
It was exciting, wasn't it? So I thought we did really well with the ball today, to be honest with you, and a little bit disappointed with the type of goals we've conceded, and especially the start of the second half. Not the way we wanted it, but a great response and great character from the boys. For the neutral, a good game, plenty of goals, plenty of opportunities. I think probably overall that they deserved it. I have to say they're a good team. They had a good bench, so they brought on very good players. But it's just the nature of the goals we conceded. We've spoken there now, we're disappointed by the way we conceded the goals, and we probably at key moments we had a chance to probably make it 4-2, I think, which would have made a difference, I think, going into the game, but I can't argue really with the scoreline. I mean, watching from the sideline, it was a bit end-to-end, a few defensive mistakes from both teams, and it could have gone either way, really, couldn't it? So we're really pleased in the change room to get into the final. To be fair, the game was stretched, so I knew we'd have a few chances. A few didn't fall to me, but luckily the one that went in did, and I ended up being the winner. The Southern final in April against Llanelli. What do you make of that game? It'd be brilliant. You know, Llanelli are a really top team, good team, doing well as well. So we look forward to it.